Would you like coffee or tea? Americano or espresso? I don't know how I can espresso. All my feels we can take in the sun. I think it'd be fun, even if it rains tomorrow. Right now it's so real. So who are you? What do you like to do? Who are you? What is your favorite season and hue? Let's take a trip out to LA. We can chill, look at crazy. It doesn't really matter to me. I just need you. We can see midnight in Paris. Then we kiss under the moonlight. Or ride a ferry to the city. This feels right. So who are you? What do you like to do? Who are you? What is your favorite season and hue? Some people say that love is like coffee, bitter and sweet, but it's all what you make it. Some people say that love is like coffee, bitter and sweet, but it's all what you make it. Empty bottles, messy bed. Clothes are hanging off the shelf. Memories scattered in my head. Been a mess since you left. Watching screens, closing shades. Drinking, eating by myself. Haven't left here in days. Been a mess since you left. And I've been keeping all your boxes in case you ever wanted to move back in again. But it's been a while and I think I need to clean my room. The space you left inside me too. I'll get your clothes out the drawers and forget your love out the door before I show this place to someone new. I think I need to clean my room. Wash the windows in the pane. Get the dust off my chest. Found the letters that I gave you. You didn't take when you left. Oh, you left all of your boxes. I thought you would have wanted to remember when you stayed, but you just threw it all away. I think I need to clean my room. The space you left inside me too. I'll get your clothes out the drawers and forget your love out the door before I show this place to someone new.
guide me to get your clothes off the drawers and forget your love out the door before I show this place to someone. Think I need to clean my room. I had it all figured out, knew which road I would go down, thought I could do it all on my own, but then you came around. When fate has its way and things fall into place, all the plans you made don't make sense anymore. Honey, I
I scrolled down the Insta page, saw a picture that I didn't want to see. He had his hand around your waist and a smile on your face, like the way you look at me. 'Cause only 8 months ago he was holding your hand, slow dancing and kissing the top of your head. And I don't know how to compete with that, 'cause you were friends since you were kids and it still feels like we just only met. Yeah, I was so naive, thinking that you've only felt this way for me. You always tell me I'm the only one you wanna be with, so why can't I believe it? Yeah, old boyfriends kinda scare me, 'cause they all got a little bit of history with you. Even when you try to tell me, I got no real reason to worry. My mind starts to imagine things that never happened. I start to believe that you're still in love with some other has-been. Baby, I'm just asking, do you think I'm gonna be the last one? The last one. I've heard stories about exes calling up brides on their wedding day, professing all the love from a once upon a time that they threw away. And the fear that I'm fighting is constantly rising in the back of my mind, is that you'll finally open up your eyes, that you'll leave me for another guy. Yeah, it's a scary truth that maybe I don't know you in the way they do. You always tell me I'm the only one you wanna be with, so why can't I believe it? Yeah, old boyfriends kinda scare me, 'cause they all got a little bit of history with you. Even when you try to tell me that I got no real reason to worry. My mind starts to imagine things that never happened. I start to believe that you're still in love with some other has-been. Baby, I'm just asking, do you think I'm gonna be the last one? Do you think I'm gonna be the last one? Baby, the hardest part is fighting back this anxious heart. But I've come to realize that if we don't have trust, then we might as well have nothing. But old boyfriends still scare me. They all got a little bit of history with you. Even when you try to tell me I got no real reason to worry. My mind keeps on imagining things I know aren't happening. I start to believe that you're still in love with some other has-been. Baby, I'm just asking, do you think I'm gonna be the last one? Last one. Do you think I'm gonna be the last one?はい、どうもこんにちは、ゆかりです。というわけでですね、おそらくルームツアーの動画をお届けしたのではないかなと思うんですけれども、いやーもう本当に先々月にかけて部屋をスーパー断捨離して、そして模様替えをして、だいぶスッキリしました。もう本当にスッキリしてまして、ほのかに和モダンみたいな感じのテイストに今はしてますけれども、でも何よりやっぱり物がもう今めちゃめちゃ減ってはいるので、過ごしやすくなったなっていう体感の中で最近は生活しておりまして、いやーもう本当にね、ここ 2,3 年お洋服買ったりとかなんだかんだと、私アクセサリー作ったりとかもするので、そういうものがいっぱい増えたりとかなんかいろいろしてたんですけれども、今回を機にめちゃめちゃ断捨離して、もうとにかく部屋すっきりしているので、これ以上余計なものは買わないぞと心に決め、だいぶ今買い物のハードルもめちゃめちゃ上がっているので、これ以上ですね、物が増えないように今の感じの物量をキープしつつ快適に過ごしたいなと思っている今日この頃の中でこのね動画をお届けしました。いやーすっきりしてる。でもやっぱりちょっと気になる点はまだまだ残っていて、端っこにあるフェイクグリーンとかを断捨離した方がすっきりするよなと思いつつ、でもこっちから向こうを見た時のなんか緑がいっぱいある感じが意外と癒しになってたりとか、なんか私最近
脳疲労がすごいなって自分でこう実感するぐらい、あ、これ多分疲労してるみたいなことを思う瞬間が多くて、でそういう時どうするかっていうと、結構なんか目を閉じながら屋久島の自然の音の BGM とか流して過ごしたりするんですけれども、結構なんか脳って単純なので、そういうこうね、ヒーリング効果のある音とかだけでも意外と癒されたりとかするらしくて、でフェイクグリーンも偽物なんだけど、脳って単純なので、やっぱり緑のああいう葉っぱが目に入ると癒しになるらしいみたいな話をちょっと聞いて、じゃあ置いとこうかなと思って今置いてるのが隅っこのフェイクグリーンの塊、ちょっとジャングルっぽくなってるやつなので、ね、断捨離しようかすごい悩んだりはしますけれども、ちょっとその辺はね、おいおい片付けたくなったら断捨離しつつ、でもちょっとこれ以上増やしたくないなって思ってたりもするので、ちょっとね、その時々の気分に応じてまたインテリア変えたりしたいなと思いつつ、でもしばらくはこんな感じで暮らしていきたいなと思っております。本当に程よい物量かつ余白がある。本当はね、ここのスペースに最初ソファーかチェア系か置こうかなって思ってたんですけども、置いてもいいけど置いたら結構狭くなるので悩みますね。今めっちゃ悩んでます。本当はソファーを置いてそこで漫画読んだりとかしたいんですけどね、いやどうしようということで、ちょっとインテリアの悩みは尽きないなと思いつつも、でもこんな感じでまたインテリア何か変えた時とか何か買い足した時とかはご紹介していこうかなと思いますので、よろしければチャンネル登録、高評価お待ちしております。いやー、でもなんかインテリア自分の中でしっくりいき始めるといいですね。心が穏やかになるという感じなんですけども、最近あんまりファッションの方が撮れてないのであれなんですけど、最近ねまた新しいリングができまして、見てください、この天然石可愛いんですよね。なんか今水をテーマに制作したリングがようやく完成してきておりまして、めちゃめちゃお気に入りです。天然石を2つあしらったりとか、あと1粒も完成して、なんかこういう1粒タイプ、一見シンプルなリングなんですけど、これはね水面の水面のように表面を結構キラキラな感じに仕上げていて、ちょっと動画だと伝わらないかもしれないんですけど、っていう感じでちょっと水をテーマにしたジュエリーっていうのをですね、ここ数ヶ月作っていたのがようやく完成して、ちょっとこれをどうにか販売したりなんか展示会したりしたいなと思ったりしている今日この頃でございます。いやめっちゃ可愛いんです、天然石。もうどれを自分用にしたらいいかわからないぐらいちょっと私はときめいておりまして、ですね、あとめちゃめちゃ小さいタイプのコインネックレスが完成したりとかしまして、動画で映ってるかな。これもねちょっと自分で絵を描いて仕上げてるんですが、ちょっとウンディーネ、水の精霊、水の守り神のウンディーネを描いて、ちょっと裏側はね、これ見えるかな、波の模様をあしらったりとかしているめちゃめちゃ小さめのコインネックレスを作りまして、これ本当にさりげなくつけれる感じでいいんですよね。コインネックレス他に大きいっていうか、これもさりげなくつけれるサイズで作ってるんですけど、それよりもだいぶ小さいものを作って、なんか重ね付けできそうなもの欲しいと思って今回作ったりとか、そんな感じで制作を楽しんでやっておりまして、いや楽しい。なんかやっぱり自分で本当にデザイン画を描いてゼロから作るからこそ、本当に毎回時間かけて、この辺も半年ぐらい結局もっとかかったのかな、かかってしまってようやく完成したんですけども、でもそんなね、ようやく完成させるからこその楽しみを感じつつやっておりますので、もうちょっとそちらもよろしければ URL からご覧いただけると大変嬉しいです。本当にね、世の中にはもうめちゃめちゃ物が溢れてるので、
ね、自分が作る意味とか本当にその辺を考えてやらなきゃいけないなと思いつつやってるんですけれども、まあそんな感じでいろいろやっておりますので、よろしければチャンネル登録、高評価お待ちしております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。